Tuzing caan ah Baibal ca rel ka duhmi cu Matthai dal 20nak caang 20nak Zebedi fapa hna nu kha Jesuh sinah cun a fapa hna he khan an ra i a hmaiah khan a kun i zaangfahnak a hal. Zeidah na duh? tiah Jesuh nih cun a hal i, Siangpahrang na si tikah ka fapa pahnih hna hi na orhlei le na kehlei ah an ṭhutnak hnga bia ka kam law ka duh tiah a leh. Cathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Thawngṭha chimmi thil a si. Nannih zong Pathian nih zing voikhat te thawngṭha chim in thiam hna cun a zarh in nan nuam ti lai lo. Cu thilri cu nifatin kan tuah. A fawi temi khi lo. Asinain khai ka chim dingmi te kha Abraham nih khan Isak kha a that lai that lo timi motor kan kong zong a tlung peng. Pathian Tu kha Pathian nih a pe lai maw pe lo ti karlak hrawnghrang kan buai peng. A zeimaw caan ahcun hiti nawn pi hna kan um zeihmanh kan tuah lo. Kan lungre thei peng, thil rit peng. Nal deuh fak i kan van chim ah a nal khawh ning an hei ti. Thiam lo taktak i kan chim ah bang thawng ṭha kha an hei ti. Thilri taktak a si. Asinain a nuam taktakmi cu mi ca i thlacam piak nun le Pathian nih thaw a chuahmi vialte hna tette van khanmi van ngeih tluk i a nuammi a um fawn lo. I Pathian rianṭuan hi kam khat i van ruah ahcun lungre hei te khawh ning le kan angki necktie kan van i ṭaih cuahmah lio zongah zeitin hme ka chim la aw ti kan lungre te. Cu nakin lungrethei deuh a si rihmi cu nu le hna nun hi a si. Nan fale kha nan mithmuh hmaan te an um lo chung paoh cu nu le caah zeitik hmanh ah hnangam a um lo. Fa a nei ve lomi nu pakhat nih kum khat ah hin thla thum tluk hi a caan a sef tiah an ṭial. Kum 18 tiang a ṭhangmi minung pakhat fa zohkhenhnak ding ca hin an ṭialmi cu nazi in thong 18 a hlei kha ngakchia ca bak ah khan an hman ti si. Van tuak hmanh u law fa minung pahleikhat hna a neimi nih an sining vialte an i dawhnak vialte atu i pangpar kan chim bantukin pangpar cu a kung cung te a um lio ahcun ai dawh tuk hringhran. Sihmanhsehlaw nu le hna nan i dawhnak ding caah nan ṭaang cungah a van i ṭhial hnu ahcun ai dawhnak vialte a cawm khotu ding um ti loin nai dawhnak ding caah kha pangpar te nih khan a nunnak a liam i atu tlawmpal ah nunnak nei ti lo hrat cu a uai cang lai. Vawlei cungah hin research an tuah tikah rian vialte i 100 ah 70 hi nu nih an ṭuan. Asinain thangṭhatnak 100 ah 70 hi pa nih an co ti si. Cucu thil hmaan ngai dawh si, si dawh a si. Nan pasal le hna nih khan an dawtmi an hawi le an kom hna kha rawl na kan hrawng la an nih an rian cu rawl hrawn sawm pakhat te bak si. Asinain lungre a theitu le daidim vialte a hawng khektu le piat vialte dawh taktak in a cantu le kheng a hnawmmi vialte a ṭawltu le a hnawttu le cabuai vialte kan ṭhipṭhep te i a tuahtu le saruh vialte a ṭawltu le kheng vialte a ṭawltu le meilah a tutu le zeizong vialte ready ṭhipṭhep in a tuahtu cu nupi le an si. Rawlhrawng mi an hong i a kan i lawm tuk tiah pa nih a va kal i inn ka hram in a va don hna i nu cu coka cabuai ah a rak i zi leng. An pasal le angki ṭha nawn he na hong cang maw kan i lawm an ti. Rawl hrawn nan kan sawm caah kai lawm tuk. Pa nih an ti. Thangṭhatnak vialte an co dih. Cu lawng si rih lo. Rawl van ei si nupi le cu cabuai kar le coka kar hi ai chok let mi an si. Pasal le le rawl hrawn kawhmi nih an deh an cawh le an duhmi paoh an thim viar hnu nupi le le rianṭuantu pawl cu a donghnak bik ah saṭhim rua na pe. Mah cu nun cu nu le hna nun a si. Van tuak ah hin pastor rianṭuan a har ka hei ti ve, ka thil hi rit tuk. Sihmanhsehlaw nan thil a hei rih khawh ning hei rih khawh ning a chim khin chim awk ding khi kan hngalh cawk ding khi a si a si. Le cucaah cun nu le hna nih na kan dawtnak hi cutluk cun a thu a kau i vawleicung saram vialte hna nih an fale zawn an ruah ahcun thi an ṭih hrimhrim lo. Vom zong mi a seh tawntu cu fano nei a si. A ngam bik kan timi va hmete hmanh a fale zawn ruah ahcun thih hmanh ruat lo hmehchet tiah a hung fuh ko lai. Cutluk cun nu le nih fale caah hin dawtnak a rak lianngan i Baibal ca chungah mineng a thla bik nu cu Zebedi a nupi hi a si ṭheo lai. Van tuak u law, ningzah zong ruat lo bakin ai thawh zau i Bawi Jesuh Khrih hmai ah khan a va kun i siangpahrang na si tikah ka fale pahnih hna Jeim le Johan hi na keh le na vorh ah na ṭhutter hna lai ti a va halmi nu hi tuak hmanh u law Baibal ca nu vialte lakah ninghngal bik nu a si lai. Asinain zei ruang dah a si ti si ahcun fale dawt ruang a si. Tuzing ah kei nih hmuh ka duhmi cu Zebedi a nupi nu hi Baibal ca chungah nu ningzah hngal lo bik, nu ṭhalo bik tiah ruat hmanh a si lo. Tuzing caan ah nu le ni a si bantukin nu vialte lakah zohchunh tlak bik nu tiin van char in a nunnak te zoh ka duh i a pakhatnak bik ah zeidah a si ti si ahcun ningzah zong a va hngal ve ko lai. Sihmanhsehlaw Zebedi nupi nih a fale caah zeidah a thimpiak hna ti si ahcun zeidang vialte nakin chaw le va chawhlawn vialte nakin a thimpiakmi hna cu Pathian pennak a si. Pathian pennak a thimpiak hna. Van tuak hmanh u. Bawipa Jesuh Khrih pawng ṭhu dingin na fale ṭha na campiakmi hna kha na hakkau a si hrim lo. Bawipa Jesuh Khrih kha ni nikhat khat cu siangpahrang a si te lai i tiah fiang tein an hngalh i mizaw vialte hna a damter hna i a cawnpiak hna i misual hna an lung an thleng i ni nikhat khat cu Pathian pennak ram a dirh te lai ti kha fiang tein an hngalh tikah Zebedi a nupi nu nih ningzah zong ruat ve loin zultu a dang vialte hmai zong zoh ti loin Bawipa siangpahrang na ṭuan tikah aw hi ka fale minung pahnih hna hi na keh le na vorh ah na ṭhutter hna lai. Kha nu le hna nan fale caah zei bantuk saduhthah nan phahpiak hna i Pathian hmaiah khupil in thla na peng na ram caah si ve ko seh. Na peng le na ram caah hi ka fate hi hmunhma pe ve ko hna tiah thla na campiak bal hna maw? Zebedi nupi nu hi ningzah zong ruat loin a fale caah cun nunnak pek tiang hi a ngamh tuk aw. A pahnihnak ah kan van zoh ṭhan rih lai. A fale hna caah thil a tumpiakmi hna hi kut ka cong menmen a si lo dakaw. Hmunphiak menmen a si lo dakaw. Siangpahrang a si dingmi hi keh le vok bak i a ṭhu dingmi hmunhma a tum a ruh tukmi nu tuk a si. Nihin ni caan ah na fa te caah zei bantuk dah kan nu le hna na tumpiak ve hna? Na tumpiakmi hna hi lo kal menmen hna a si sual maw? Na tumpiakmi hna hi thil te nau tuk hna a si sual ahcun aw sullam nei lo khi a va si ko hnga aw. Sihmanhsehlaw Zebedi nupi nu nih a tumpiakmi hna cu a lianngan bikmi vorhlei le kehlei hmunhma a tumpiak hna. Bawi Jesuh Khrih nih a cung le a cawnpiakmi hna cu zei khi si ti si ahcun khah ka zultu le hna nihin tlawmpal te hin dakaw Jerusalem ah kan kal lai i nihin i nan zulh thluahmahmi bawi a si. Zeizong vialte thil ti khotu a si. Khuachia hna cungah nawl ngeitu a si. Mi damter khotu a si timi pa hi Jerusalem ah ka phan lai le tlangbawi hna sinah an ka pek lai le Jentail mi hna sinah an ka pek lai le an ka thah lai cuticun ka si lai cu ti a van chimh hna hi. Mah cu ahcun Zebedi nu le a fale pahnih hna zong zultu ngenge nih cun an theih ko i mah cu ahcun nan ka halmi hi nan hngal lo dawkaw ka din lai dingmi hrai hi nan din khawh lai maw a ti i cu tikah kan din khawh ko lai. Van tuak hmanh u. Zebedi a nu nih hin Bawipa, Jerusalem ah na kal i na thih dingmi a simi zong kha ka fale minung pahnih hna caah cun ka nunnak ka pek ngam ko dakaw ti tluk in fale caah dawtnak a neimi nu le dawtnak a rak si. Tuzing caan ah Emma Brook an timi nih a ṭialmi nu le sining te hi kan van zoh ta hna lai. Pathian nih nu a rak ser lio ah hin a ti i nu le dawtnak a sunlawi zia a sangannak khi a si ko i thil hmaan taktak cu a si lem lo nain hitihin a hei tuah. Vanmi pakhat a umter i Pathian kha nu a serter cuahmah lio ah Bawipa, mah hi na sermi a sau tuk cang dakaw. A din zong i din cang hme. Zei ruang hmanh hi tilawm lam hin mah kha thil kha na ser ko. Nu na ti le ziah hme ka tilawm lam kha na ser a van ti. Pathian nih cun a van zoh ti. Vancungmi hi ka sermi hi zei bantuk a si hi na thei ma thei lo hme a van ti. Mah cu ahcun zei khi si ti si ka thei lo dakaw. Pathian nih a pakhatnak a chimhmi cu si ti si ahcun zeizong vialte hi ṭawl khawh a si lai i sihmanhsehlaw plastic tu cu si lai. Ṭawl khawh a si lai timi nu le hna nih an neihmi a si. Fale tampi nih nu le hna an ngeih kan chiatter hna. Lungrethei in dawt cawk lo mitthli a luang nai maw? Fale nih ka nu tiah aw nem tein an van auhmi hna aw ka khat nih khin nu le lungthin vialte a damter tuk aw. An sual vialte philhpiak hna tuk aw. Cu bantuk cu Pathian nih a rak sermi hna a si. Cun Pathian nih vancungmi sinah khan van chim rihmi cu coffee cini thlah lomi hmanh khan a nung kho lai i pa le fale nih an eimi vialte rawl a tangmi in a nung kho lai i a fale an pawkhim poahpoah ahcun a lungai nuam ding in ka ser cu a ti. Cun kut vialte hi a nei lai i inn le lo vialte kha a tongh dih cikcek lai nain zeitik hmanh ah a tha a di kho lai lo. Nu le hna nih an ṭuan deuhdeuh. Pasal le angki dawh deuhdeuh an hruk hna tikah nupi le an i nuam tuk. An pasal le caah rawl thaw deuh an chuan deuhdeuh an i nuam deuh tuk aw. An fale thil ṭha deuhdeuh an cawkpiak hna, sianginn ṭha deuhdeuh an cawnter khawh tik hna an i nuam deuh tuk aw. Khuaruahhar a si. Kan theih lengmangmi tuanbia pakhat te ka van chim ṭhan lai. Nungak tlangval an um timi tuanbia kha nu le dawtnak an chim lengmang. Nu nih khan tlangval pa na ka dawt taktak ahcun na nu i a chawhlawn vialte kha va fir law na hong ka pek lai cu tikah cun na ka dawt taktak ti ka theih lai tiah a fial kha nan theih kha. I cu pa nih cun a va kal i an bukbak te ah a ummi Laimi hei ti ko seh chaw le hlawn vialte kha a put i nungak nu sinah a va pek. A nu nih a hmuh ziar ko nain ka fapa te ai nuamhnak ding caah cun a ti. Ai hmuhter lo. Nu le dawtnak cu tuk a si. A va pek. Cu hnu ah cun nungak nu nih a ti ṭhan mi cu kha tlangval pa na nu i a khonmi vialte a chaw le va kha va la hong ka pe la cu nu ah cun kan van taktak cang lai na ka dawt ti ka zumh cang lai a ti. A va kal. A nu nih ka fapa te hmailei nunnak ding caah ti a chan chung vialte a khonmi sui le ngun a va lak i nungak nu a pek a si. Kha tlangval pa a donghnak bik kan hal lai. Na nu thin na lung kha va la law ka pe ti a hal. Mah kha tikah ka nu nungak ka duh tukmi um i mah cu nih cun na chaw le na va vialte zong ka lak cang. Asinain nihin ni ah ka halmi cu na nu lung le thin va la law thong ka pe lu cu hnu ahcun na ka dawt taktak ti ka theih lai cu kan van taktak cang lai ti ka ka fa asile na nu nih ka nunchan vialte cu nangmah na si ko caah na ka thah lai i ka thin le ka lung na lak lai na va pek lai. Sihmanhsehlaw pakhat te tu cu philh hlah. Na nu nih kan dawt tuk caah hi thil vialte hi ka tuah timi te cu philh hlah ti. A nu cu a thah i a thin le lung chai put ti si. A va kal ai hnawh tuk i nungak nu ka co cang lai tiah ai ruah tuknak ah lung ai chuih i a lung i cu ahcun a nu thin le lung nih cun ka fate na khup a kok sual maw, nai khawng sual maw a van ti. Cutluk cun nu le dawtnak nih a nunnak tiang a pek cang nain a fa khup kawhnak a siang rih lo. Cu dawtnak nih cun cu fapa te cu a nunnak thlen i a nu a thahmi kha ai chia tiah a ti. Nu le nih hin zeizong vialte an kan pek sian maw? Nagaland ah sianginn ka kai i ihphah khuh ka nei lo i ka har tuk i lungrethei vansang au tuk in ka um i Thlali chung semester pakhat chungah kan umnak khua hmanh ka phan lo. Ka lungre a thei tuk. Asinain ka va tlung i mah cu ahcun ka nu ka hmuhmi hi ka ngaihchia ngaingai. Nihin ni caan ah kan nu le pawl hna ka nu ṭhirual simi nih kedanh dawh te he hika hmai nan hong chuah ka hmuh tik paoh khin ka nu dawtnak philh lo in aa hngal lo in um kho bak lo. Cucu ka nu nih hin dawr ah a ka hruai i kha lo ka kal le kai hlawhmi tein ihphah kun na nei lo ihphah kun kan cawkpiak lai ti dawr hlei kan van kai bak ah ka nu hmai ah kal i kedenh lo bak in ka nu kha a kal i na kal in ka harsat tukmi vialte nakin kum 30 kum 40 chung an ṭuanmi vialte kha Baibal ka siang kai hna an rak hman. Kedenh lo bak in ihphah ku cawkpi dingah a kalpi. Kai celh bak ve lo i ka nu kan kir ko lai, ihphah ku cu kan caw lai lo ka ti i cu dawtnak nih cun ca ka ciah lai ko hin na nu kha kedenh lo tein ka von ca Ni ni khat te thawngṭha na chim khawhnak ding caah kedan lo in ka lung lakah kal ko hna timi nih a ka cawnpiak i ca ka ciahnak ah thazaang a ka pek i ca zong a thiam cu ka si loin hlawhtlinnak ka hmu. Nihin ni caan ah nan hmai thawngṭha chim khawh venak zong hi ka nu nih zeizong vialte hlawt in kedan loin lunglak i a kal in thla a campiaknak thawngin nihin ni ah ka dir ve i nihin ni ah phaisa fangkhat hmanh ka nu ka kua kho rih lo nain nihin ni ah ka nu dawtnak cham kai timh venak cu Zeithil si ti si ahcun a ka tumtah piakmi cu Baibal siang kai ve i thawngṭha chim ve hna si i nihin ni ah thawngṭha ka chimmi vialte hna hi ka nu nih a ka dawtmi ka chang ve ti khin kai ruah i nu le vialte hna nan kan pekmi dawtnak hi a zeitihmanh in kan in cham kho hna lai lo nain dinfelnak ṭanhnak nih le Pathian i bochannak tel in kan in cham hna. Thlanti le thi tampi he nunnak pek tiangin nan kan hrin. Sihmanhsehlaw nan dawtnak zeitikhmanh a chang kho lai lo. A donghnak bik ah nu le dawtnak a sunglawi zia van chim nak ding caah a hmaan taktakmi tuanbia pakhat van chim ka duh i mah cucun ka caan ka donghter lai i vawleicung ralpi pahnih an rak tuk lio ah hin nan theih bantukin Israel mi a simi paoh paoh hna cu an sual zong sual lo zongah hmuhnak tuah ah khan an tlaih hna i Nazi concentration camp timi ah an khumh hna. Mah cu i sikan pakhat te lawng a ummi cu zei a si ti si ahcun rian na ṭuan khawh chung paohpaoh cu na nung lai i rian na ṭuan khawh ti lo ni cu na thih ni a si lai ti khi a si. Le mah cu ahcun chungkhar hna pakhat a um vemi hna cu mi zei chungkhar ṭha si ti si ahcun Solomon Rosenbach timi hna chungkhar a nupi a fale pahnih le a tar ngai cangmi a nu le a pa hna an si. Nikhat cu Nazi SS ralkap pawl nih motor chungpi ah an van khumh hna i concentration camp ah an van kalpi hna. Hnukthlum a dinhtu, a hnap a hnawttu, zeizong vialte a tuahtu a nu cu a hmaika bak ah meithal in peng ko an van kah i a ceh hrim lo. A pa an van kah ṭhan a ceh hrim lo. Rian an ṭuan kho ti fawn lo cu teh. Sihmanhsehlaw a thaizing in cun rian an van ṭuan. A nu le pa nih an timi cu Tuhnu ni tlawmpal ah kan fahniang bik a simi David caan a phan te lai ti cu fiang tein an theih. Zeiruang ti ahcun hawi ngal a tia lo i hawi ban a tia lo i pa sihmanhsehlaw hawi tluk in rian ṭuan khawh lo caah David caan a phan te lai ti cu fiang tein an hngalh i zanlei hong lawi Khua an van hoi i an fale minung pahnih hna tlamtling tein an hung lawi. An i komh hna i, Bawipa, nunnak sunglawi tukmi ni khat te na kan hlanh rih caah kannih chungkhar nih Pathian kan in thangṭhat. Lunglawmhnak an chim i thla an cam. A thaizing cu an hung phan i Solomon khua a hoi i a fapa upa bik Joshua lawng a hmuh. Joshua cu a khup ai bil i a ṭap i, Ka pa, nihin ni ka theihmi hi a hmaan lo, na mang si ka ti, a ti. A pa nih cun, Na mang a si lo dakaw, zeidah cang? a ti. Ka pa, Rian kan ṭuannak ah David hawi ngal hawi ban a tiat ti lo caah lung an kan cawitermi a cawi kho ti lo i SS ralkap pawl nih an rak lak i nang cu nihin ni na donghnak ni a si a ti. Mah cu lio te ah cun ka nu ka nu ka ṭih ve ko dawkaw tiah a ṭah kha ka nu nih a hmuh i ka fate ṭih hlah keimah he kan kal ṭi lai ti fate David sinah a kal i a nunnak a pek i ka fate ṭih hlah, nangmah hlan ah keimah ka nunnak ka pek lai ti ka nu nunnak ding a ti. Ka nu David nihin ni a lawi ti lonak a si ti si. Nu le nih hin zeizong vialte hi fale ca sian lomi an ngei lo. Fale kan paw khim ahcun nu le an i lawm i nihin ni ah ka nu nih a ka ti tawnmi cu ka thih tik i ka ruak cung i ka pawngkam i a ṭhu dingmi ka fale nan um lomi hi a fak tuk ko nain ka fale nan i lawmhnak ding caah cun ram ṭha cun va um ko u, va um ko u tiah thla a kan campiak. Nihin ni a dirmi kan nu le vialte hna kha van in zoh tik hna ah ka nu le bantukin kan tlaihchan hna i ka ngaih a chia i ka van ruah ṭhan rihmi cu aw kedat loin ka chiah peng komi ka nu kha kedat ka cawk hlan hna a thi ka thih tak sual lam ti te ka van ruat. Nihin i a dir cuahmah komi kha kum vui ahcun kan in hmuh te hna la ti kha chim awk ṭha bak lo dakaw. Nihin i a dir komi hna kha ka nu kan in ti caan hna um ti lo khomi khi si. Ka nu hi kedan ka cawkpiak hlan ah nunnak a liam khomi zong si i tuzing caan ah nu le nei rihmi vialte hna nih na nu na dawtnak te kha Pathian nih a ser ning ah ka nu kan dawt ko timi te nih khan zeidang vialte thluachuah vialte nak na sunglawi bikmi si ko dakaw. Zeihmanh Bawipa Jesuh Khrih cun ṭih ding um lo i zeithil paoh tlung hmanh seh Bawipa ka zum ko. Na fale caah rethei ko hmanh law na lung rethei hlah, na thinphang hlah. Bawipa nih na retheihnak an theihpiak ko. Lungtho thanuam tein kan dir hna lai i kan san hna lai.